Timor-Leste presiza finaliza tan akordu ekonómiku balun ho Estadu membru sira, molok sai membru permanente ASEAN. Timor-Leste sei sai membru permanente organizasaun rejionál ASEAN ba dala 11 iha fulan Outubru tinan ne'e, ne'ebé nasaun membru ASEAN sira sei anunsia ofisiál iha simeira ba dala 47, ne'ebé sei hala'o iha Malázia. Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel hateten, antes sai membru ASEAN, Timor-Leste presiza finaliza tan akordu balun, liuliu akordu ekonómiku nian, nune'e presiza mós hetan apoiu husi Parlamentu Nasionál, atu bele finaliza lalais akordu hirak-ne'e. Ita-boot sira akompaña, até to'o fulan Outubru, ita presiza Timor-Leste hamutuk ho rejiaun, iha tan akordu ki'ikoan balu ita presiza finaliza, tanba ne'e ohin husu para apoiu másimu husi Parlamentu Nasionál, para ita bele dudu lalais akordu sira-ne'e, i mós ita halo negosiasaun ho Estadu membru sira, para depois ita-nia prosesu ne'e ba to'o Outubru ne'e, prosesu ida ke ita hakarak la iha tan ona dezafius ka oioin, tanba ita-nia prosesu daqui mais nada só fulan haat de'it ona. Ita presiza hotu-hotu nia kolaborasaun para dudu sasán la'o tuir tempu ne'ebé ke determina. Partikularmente kona-ba akordus ekonómiku, i akordus ekonómikus ida ka rua hanesan ne'e, i mós presiza negosiasaun entre Timor-Leste ho Estadu membru, ba atu konkorda ita-nia oferta ba asesu merkadu nian. Ne'ebé presiza la'ós Timor de'it, ita ho rejiaun, tanba husi parte Timor-Leste, ita submete tiha ona ita-nia oferta sira-ne'e ba ASEAN. Agora presiza mós resposta husi Estadu membru ASEAN sira, para depois iha diskusaun, hodi bele finaliza lalais akordu sira-ne'e. Tanba só ita halo diskusaun remata ona, konkorda ona ba be ita-nia kompromisu sira-ne'e hamutuk ne'e, maka só bele asina akordu finál. Prezidente Parlamentu Nasionál promete sei kolabora ho governu hodi finaliza lalais akordu sira ne'ebé presiza molok sai membru permanente ASEAN. Ha'u hanoin prosesu ne'e durante ne'e la'o hela, i kooperasaun di'ak entre Parlamentu ita-nian ho governu, akordu saida de'it mak mai, se la iha difikuldade, com certeza ami bele halo nia hanesan aprova iha Parlamentu, ne'ebé la iha problema. I ikusliu maka agora Samoa nian, ne'e mós agora atu tama ba semana oin komesa debate i aprova, ne'ebé la iha problemas. Balu mai ita iha kontestu World Trade Organization, i balu iha ASEAN nian ne'ebé tenke kompleta malu. Klaru katak governu iha difikuldade, às vezes lori mai la tuir loloos kontestu Timor nian, ami haruka fila. Ya, iha ida maka propriedade industriál, ami haruka fila para hadi'a. Porque ita halo lei ne'e ba saida, ba Timor, labele ba kopia husi fatin seluk, lori de'it mai. Kuandu hanesan ne'e ami fó fila. Tanba sira tenke esplika objetivu lei ninian i espozisaun de motivus, tanba sá mak ita halo lei ne'e ba Timor. Estadu Timor-Leste hato'o pedidu formál atu sai membru ba organizasaun rejionál ASEAN nian iha tinan 2011, no iha fulan Novembru tinan 2022, simeira ASEAN nian iha Kamboja, nasaun membru ASEAN sira simu ona adezaun Timor-Leste nian ba membru ASEAN, maibé ho estatutu hanesan observadór. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.